أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiada kata yang paling indah yang keluar daripada mulut seorang hamba yang beriman melainkan senantiasa memanjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan segala nikmatnya, dengan segala karunia-Nya. Allah izinkan kita untuk senantiasa hadir di masjid yang kita cintai ini dalam rangka melaksanakan sholat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan segala ibadah yang kita laksanakan di siang hari ini mendapatkan ridha dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Salat dan salam kita haturkan kepada Nabi yang mulia, Nabi akhir zaman, uswatun hasanah, teladan terbaik sepanjang masa, Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Tak lupa pula kepada keluarga beliau, para sahabat tabi'in, dan kita selaku umat Rasulullah SAW, yang mudah-mudahan kita mampu mengamalkan sunnah-sunnah beliau dan kita berharap mendapatkan syafaat di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, khatib mengajak, marilah kita sama-sama untuk meningkatkan kualitas iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam artian menjalankan perintah Allah dengan sebenar-benarnya takwa dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Allah tegaskan dalam surah Al-Imran di juz 4 halaman kedua ayat 102. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ittaqullah, bertakwalah kepada Allah, haqqu tuqatih, dengan sebenar-benarnya takwa. Wala tamutunna, dan janganlah kalian mati illa kecuali wa antum muslimun, mati dalam keadaan membawa iman.
Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, saat ini kita memasuki bulan Rabiul Awal, bulan Maulid, bulan yang di dalamnya kita selalu diingatkan dengan kelahiran seorang manusia yang mulia, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang manusia yang mulia nasabnya, terpuji sifatnya, dan sangat sempurna dan agung akhlak dan perilakunya. Seorang pribadi yang sangat sempurna dalam iman dan akhlaknya, sempurna dalam muamalahnya, interaksi sosialnya, dan sempurna pula dalam kepemimpinannya. Allah Subhanahu wa taala zat yang maha mulia dan agung, memberikan pengakuan atas kebesaran jiwa kemuliaan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tegaskan dalam surah Al-Qalam juz 29 ayat 4. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Wa innaka, dan sesungguhnya engkau Muhammad, la'ala, benar-benar terdapat khuluqin 'adzim, budi yang agung, akhlak yang mulia. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan akhlak yang sedemikian agungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan selalu konsisten terhadap ajaran Al-Qur'an, menjadikan beliau sebagai suri tauladan terbaik sepanjang masa. Bagaimana mempraktekkan Al-Qur'an dalam kehidupan sehari-hari, baik di level keluarga, masyarakat, kemudian maupun negara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu mempraktekannya dengan baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, menegaskan dalam surah Al-Ahzab juz 21 ayat 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh di dalam jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat uswatun hasanah. Apa itu uswatun hasanah? Teladan terbaik sepanjang masa. Contoh yang baik yang perlu kita contoh dalam kehidupan sehari-hari. Liman kana yarjullah, bagi siapa saja yang mengharapkan rahmat Allah, wal yaumal akhir, dan kedatangan hari akhir, wa dzakarallah katsira, dan bagi orang-orang yang senantiasa mengingat Allah dengan sebanyak-banyaknya. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa aspek suri tauladan yang perlu kita contoh daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah teladan terbaik di dalam ibadah. Tidak ada seorang manusia pun yang lebih baik ibadahnya kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang digambarkan oleh Siti Aisyah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam sebuah hadisnya, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu minal lail, senantiasa terbiasa untuk melakukan salat malam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa bangun untuk salat tahajud di tengah malam, hatta tatafattara qadamahu, sampai kakinya bengkak. Qalat Aisyatu, kemudian Aisyah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lima tasna'u hadza ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, mengapa engkau melakukan ini semua? Wa qad ghafarallahu laka, padahal engkau telah diampuni dosa-dosamu. Ma taqaddama min dzambik, dosa-dosa yang telah lalu, wa ma ta'akhkhar, dan dosa-dosa yang akan datang. Qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, afala tuhibbu an akuna 'abdan syakura. Wahai Aisyah, apakah engkau tidak senang aku menjadi pribadi yang bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala? Bayangkan hadirin, seorang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makhluk yang mulia, seorang manusia yang mulia, seorang nabi dan rasul yang paling mulia di antara nabi,
di antara Rasul yang lain. Beliau senantiasa ibadahnya sampai kakinya bengkak. Setiap malam beliau diisi dengan sholat tahajud, menyebabkan kakinya bengkak. Bagaimana dengan ibadah kita? Rasulullah SAW senantiasa tidak pernah meninggalkan sholat 5 waktu, karena beliau meyakini bahwa di dalam sholat 5 waktu itu mengandung keberkahan, mengandung keberkahan kebaikan. Di dalam sholat 5 waktu itu beliau yakini bahwa sholat 5 waktu itu adalah amal yang pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana apa yang disampaikan oleh baginda Rasul, awwalu ma yuhasabu bihil abda as-salah. Amalan yang pertama kali yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah salatnya dibanding ibadah-ibadah yang lainnya. Dan kemudian Rasulullah SAW senantiasa menunaikan salat 5 waktu dengan tepat waktu, di awal waktu, sebagaimana apa yang disampaikan oleh baginda Rasul. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, ayul a'mal ahabbu minallah?" Amal apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lalu Rasulullah SAW bersabda, menjawab, as-salatu ala waqtiha, salat dengan tepat waktu. Thumma ya Rasulullah, lalu amal apa lagi yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua. Thumma ya Rasulullah, lalu amal apa lagi yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Al-jihad fi sabilillah, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bukan hanya itu, Rasulullah SAW ketika Rasulullah tidak pernah meninggalkan sholatnya. Kemudian Rasulullah senantiasa sholat dengan tepat waktu di awal waktu. Kemudian Rasulullah SAW senantiasa sholat dengan berjamaah di masjid, karena beliau tahu di dalam sholat berjamaah itu mengandung rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-jama'atu rahmah, kata Nabi. Dalam berjamaah itu mengandung rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah turunkan rahmat dari langit kepada hamba-hambanya yang senantiasa berjamaah. Wal furqatu azab, sedangkan di dalam perpecahan, perselisihan, pertikaian itu azab, membawa siksaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena beliau tahu salat berjamaah itu mengandung pahala yang begitu besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi, salatul jama'ati tafdulu min salatil fadhi bi 27 darajatan. Salat berjamaah itu lebih utama daripada salat sendirian, dibanding dengan nilai pahala 27 derajat. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita ingin mencontoh baginda Rasulullah SAW, maka contohlah ibadahnya. Rasulullah adalah manusia yang paling baik dalam ibadahnya, seorang nabi yang paling baik dalam ibadahnya, yang perlu kita contoh dalam kehidupan sehari-hari. Yang kedua, teladan yang perlu kita contoh daripada baginda Rasulullah SAW adalah teladan dalam akhlak dan perilaku Rasulullah SAW. Sebagaimana hadis baginda Rasul, su'ilat Aisyatu an khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari sahabat Rasul bertanya tentang akhlak Rasul kepada Siti Aisyah. Wahai Aisyah, bagaimana akhlak Nabi? Bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kemudian Aisyah menjawab, faqalat, kana khuluquhul Qur'an. Akhlak baginda Nabi itu seperti Al-Quran. Rasulullah itu Al-Quran berjalan, di mana apa yang diajarkan oleh Al-Quran berbentuk perintah beliau lakukan. Ketika Al-Quran di dalamnya menyuruh kita untuk senantiasa sholat 5 waktu, Rasulullah senantiasa melakukannya. Al-Quran di dalamnya menjauhi larangan-larangan, apa yang harus kita larang. Rasulullah SAW selalu menjauhi apa yang di dalam Al-Quran Al-Karim. Begitulah akhlak Rasulullah SAW. Kana khuluqul Quran, akhlak baginda Rasul adalah Al-Quran Al-Karim. Kemudian
Yang berikutnya, tauladan terbaik di dalam berkeluarga. Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadisnya, khairukum li ahlihi. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik terhadap keluarganya. Wa ana khairukum li ahli. Sedangkan aku adalah orang yang paling baik terhadap keluargaku. Itulah sifat Rasulullah SAW. Adalah manusia, adalah Rasul yang senantiasa paling baik terhadap keluarganya. Tidak pernah melakukan KDRT terhadap istri-istri Rasulullah SAW. Tidak pernah melakukan kekerasan di dalam rumah tangga. Akan tetapi Rasulullah SAW di dalam berdakwah, di dalam keseharian beliau, di dalam hidup berkeluarga, senantiasa dinaungi dengan kelembutan, senantiasa dianugerahi dengan maaf, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala tekankan dalam surah Al-Imran, "Fabima rahmatin minallahi lintalahum." Maka dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala lintalahum. Nabi memiliki sifat lemah lembut. Walau kunta faddan ghalidhan, jikalau Nabi bersifat keras, bersifat kasar, faddan ghalidhan faddu min haulik, Nabi akan dijauhi oleh masyarakatnya, Nabi akan dijauhi oleh umatnya. Itulah baginda Rasulullah SAW. Dan terakhir, yang perlu kita contoh daripada baginda Rasulullah SAW adalah teladan dalam sosial. Rasulullah adalah orang yang paling baik bergaulnya dengan masyarakat, bersikap tawadu dan peduli terhadap semua orang, bersikap kasih sayang kepada yang muda maupun yang tua. Dalam sebuah hadis disampaikan oleh Anas bin Malik, bila ada yang bersalaman dengan baginda Rasul, maka beliau tidak pernah menarik tangannya kecuali orang tersebut melakukan yang pertama kali. Kemudian bila sedang bertatap muka, beliau tidak pernah memalingkan mukanya. Dan beliau ketika duduk bersama tidak pernah menjulurkan kakinya. Itulah akhlak Rasulullah SAW. Mudah-mudahan di momentum bulan Maulid ini, di momentum bulan Rabiul Awal ini, mudah-mudahan kita mampu mengamalkan, mempraktekkan, mencontohkan, mengikuti contoh-contoh yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW, baik dalam Al-Quran maupun hadis. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita sebagai hamba-hamba yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, hamba-hamba yang senantiasa mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan kita sebagai Allah jadikan kita sebagai umat baginda Rasul dan mendapatkan syafaatul udma di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad وسلم رضي الله تعالى ولشهادة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابع العلوم والحكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا مولانا محمد، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. آمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات. ويا قاضي الحاجات
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا لسان دربكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء
والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.